أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليم إسلام بعدين إسلام كاسا كورو جما مبالي بي كونتونا momo itola ani konton la musukunda ke kunda mbebe kontona misilma ya kontrola ani badi ya kontrola ni wole mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbe kontro kerekerla ka samba na khalifa generalo ya ni wol Sheikh Alhaji Muhammad Al-Khairi Jabiti fo kasa kawru sate kono Nasruddin mba kontonna mislima ya kontrola mba fala yako assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ana doko senolo mumebe nimbotano mbenna sito president kontonna Sheikh Dr. Alhaji Muhammad Salim Al-Amin mba kontonna anala mamburu mumebe bidwala be yasima ya bala aninja tekendia na video nyinke sabo o ketaminti wolomu ndinke ko ay lahido minta mislima jamali ko manto ko janabo kunya abole alafto wole nya sifala misilima jamaye en direct parce que ko do bi je ya fahamu itulo ya moy asikeno sondeme asinyina la hakilo sinyina la barniya je camera to direct bon wato wati droni ko be nyina damina isa tarane video bulaje dron ici hakilo sibula ina ta damilla ninke ni wala mu Sheikh Alhaji Abdul Kadiri Jabiti atele mun na sunkalam bati bare alfalu sunkalon ko nga fale nyaminna sunkalon kana tare bulu dimbaye bulu jani bo o kamala ko kon dinni ayatara muslima ya ta fanno lamu a benye jam wala le ka ako nyasifa jam muslima jamaye iko comme besi fahamu sotono besi na fa sotono akoto o kamala na tana décision ta pour ka video nyinke pour ka a yitandi muslima jamala besi na fa sotoje yo bo kamala anata ka wala yita jamala abina la wala damutala muslima jama be bunya be wala to ala sago annab sago muslima jama be sago nasito presidento asago ni wala mu haja sartati ani ala vice presidento haja matida jabi be kontonna be jayila ani la membro mu mebe fayda ala sago annab jama be sago Sheikh Abdul Kadiri Jabi binala ala ko dam talaten wassalam. A'udhu billahi sami'ul alim من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين
ومن دعا بدعوته وسن بسنته واقتدى به بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها الإخوان الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. بتنقوني على ما سبب ما سكرلنك أتمنى كدافعون جاك لكم المي فاسين الشيطان ما نادى بالجوم مبه بأرد تنتولا تنتو بنت ألم ما ألم ينت تنتولا ما تنتو بيسن ولا بيسهرون بيات عليك دون دانا مسكين ما سبب ما سكرلنك فاسي كيسين نما باجي لنجوم محمد صلى الله عليه وسلم أنا بندون كيلو أنا لساهيبولو أنا مومولو لكيلا لسنو كان فوق أتابولا براجيلو نولا muntada islamu kasa kawro nasiti barkama mbamo barkama lo konto na mi bije animo barkama lo mi kala moy ani alfa barkama lo mi ha kuntiya habunda president wala falde de seko docteur alhaji muhammad salim diaby rais muntada islamu kasa kawro ani mamburo mon mebbe ani mo nabi sito kam balbe konto na to barkama la anal konto hal saron la balbe sima ya bala ani jate kende ani hamme jaro benna sito ñing vice président kontonna walla to seko haji muhammad fodi jaabi mo jaabi masi mala hajato kendia ak ñabate date atelon islamu kasa kawla vice président molo mati ase kata sito yon kono baaki to do ala ko mo man siyaji bari ase baro min katato pour sito hata ñaato ani mo wala mo fen kolu ani sito la avancement ase kata bale kawto mbatentito la mbaje yirola alkuma masiyaji bala sa min kata duma do be kuma kata sa min kata kan wonto keka oto ne aussi nimbe kuma lale alben jela abije fango témoignage so kale asu duwan na sima bala ani jata kendia sutatidi ula rasumanda abe kata sito la ne tanya to donna kunna a telefona hanin be kata fo mbala bon ko jam paris ate ko no 20e atela hin be kata ko ngana ngasi tena ko kenya nyasi fa mole o mol ha fonte wati jama bari fayda imam kum londi no la tinata bulando ma hakato me be kata fo bi ala nata kitala njala bon kono jam pari abe kata tel la kata koti hakoto ben bawo mol metan dan na ko la fon sala filmi hala youtube la satara mbadu mi biye ndimbu ani milimi na sama ibe sa kenya ro hani mo me karanda la ni dum daje don bawo minalo la ha kenya nya sifa e kana salo atel kato be saboti atelon islamu kasa kawla visi president mba konto nambe do ala sima ya bala ni jata kendia ani hamme jaro abe kata ko mi ke kanje akana ko man dia bala joma adin kata la to mamu bebe no bote je ko la janganya sele nya sabla mina duna o jana ko kenya al kono de nimba pratique la fo nga kenya le fo folo ni wolo mu bawo janabo kunya ani musol la farlo ni musol ko la farlo la ko kunya mi ani ni muso haddi muso to ni yero kunduta la ka kunyami ani fure ka kunyami abe kunya kili ngande sito le fata de bangande sito la nyami wol fatanta bala be kunya nya sina kili woto mina kunyami pratique te mina mi italalla al senyi lon ko ni janabo hiso to sa kutenne ni muso kulata la farlo la asa kutenne ni muso haddi muso to ni yero kunduta asa kutenne ni mo fanan fatuta isa ku wonyale abe kunya kili ngani sito wolle fatanta yo banni ba kula folo asa ku jiyo minna wol mu jiyo ti mi halon a jiyo be seniyari fen sababi je yakata o kana yelma jiyo to folo wolon jiyo kuloro kana yelma fulanyo ho jiyo anoro sumo mi bole jiyo do kana yelma sabanjam jiyo dia kana yelma ne karban jiyo ke jiyo kon dron ne janabo ko wala wala ya muso la fallu ko wala akurote sahala kuromanta ni safuno fana kete jiyo kono dron fay jiyo nyaayere man di dron akurote tala ni sukuro fana kete bul jiyo kono fay jiyo di ayere man di dron ni yoku wala dron akuro ma senya oto abe kede jidete mi ya lon ko adiya be ke jiyo diate fen kana sanseje akuloro fana kana sanse anoro fana kana sanse wala mu di sera mati janabo ko ku wala fure fana ko ku wala ni muso yeddi muso to ni yero kuntu dala ko ku wala ni muso kula tala farlo la ko fana ko ku wala ni o bota je fana ni ba kula ni musol la kote la isi kata imayo kanata le buloto musol se imayo mi le musunto ani isi muto ni mu imayo be dali buloto ne janabo kudron ele janabo masenya ni muso fana janabo yukulate la kar farlo la yukwata imayo be buloto ele kuro masenya ni ila kuro masenya ni sate la saloto mutal woto musol se kata wala ni be janabo bela ibe katala imayo be bondi bul kono non bala ani sin kono non bala fay be senya parce que ni imayo babala ila kuro masenya
musol se kata yo fam fudano ke mo manjaw ya ni fudano be bala wa fudano buka dum fateni jiotema fudano no biji o te asiti sino tan bo kulale wala ni musol ko ate da karfarlo la wala ni hadi musoto hadi fudano be la isino ikulale wonte basa manke fo fudano bonda bari imayo wonate be bal ne janabo ku ele janabo masenya ni musol ko ate da karfarlo ni imayo be buluto ni yakku masenya ni musol di musoto na yelo kunta na yoku imayo babala alo kuru masenya ni kuru dum masenya ni saloke ile salo mamota anin fulan jam wolo mesote ni meso be kunto ni yoku ile kuru masenya ni du masenya ile salo mamota wala gere faso mi ala ka karak mun le bala o ken ni wo be kunto ni yoku ile kuru masenya ko ile kuru masenya ni be ko le bo be bondira yo muso mi yalo kumbe debere meson la afon continue la wo hani ninje na bu hasoto wala na kurata musolla karfar wala na hadi musoto atara continue be deberi asa kunul hana ma continue feri abi jole sola kan do hana ma continue feri bani ayatara janabu ba sotlo wati men akumbe continue be jenseni na be firini wala wasile atani kelbe konti kelensebe abi jole sola kan firini ma wa buru do ko akon bani ayatara be deberi ne janabu ba sotlo wati men na be kula ta firina o musolla konte la ko be dare wala nyama musol se hakilo to tubake bawo ko mi telle ma fo mi e mayolti ani meso ni ngere faso musol le ma fer moti alsal hakilo to woni sene amanta nin e ma be buloto wala meso be konto wala ngere faso be la ngin ku sabo mbe fo ni di musoto bang ani ko la kar far wala ani ni janabu hisoto meso be konto e ma be konto wala ngere faso ni ku la kuro masene o to musol se kato wala ni be janabu ko kala hakilo to la to beteke ni alsonda ake minawo kuro fana minawol Kenya itan le silen belo la nga Kenya itan dalla da min folo suku anya suku nyamina minawol be Kenya itan dani alsonda insha Allah taala bani mo assalamu alaikum wa rahmatullahi ko ngafale nyami o jana ko Kenya minawol explique kande janabo suku nyale ni muso ko tala farlo la afana suku tenne ni muso haddi muso to yelo kuntu tala suku nyale ani fure fana si ku nyale abe kunya kilin ngane sito lo don ne fatanta ba be kunya kilin ani ni ba kula fana dawda sa kule sinya saba mina dawda fola sa kule sinya saba munna bawo ni be jana bo kula wala musol la farlo bul kono ni la dron na tuta je mo futa je don sa le ko ma sanya ni ko ma sanya ni sa te le salo mo muta ba ni jio ya jio ka kan sinya saba ni folo mo futa ma fulan jaw saba nyon ki sa ta sikko bandaji wala ya tunna ko ya ku sinya saba wonon sinya folo wala mo farlote bari ko wala ko ka sikko bayji ibe dawda kula fa ya ku sinya saba jio soji sinya saba sa ta sinya folo ni jio ma bebe fulan jaw saba nyon asa bebe wala ni sinya uluna le ko kan pour hake dawd lay ba ko le sa ku sinya saba mina wala dam talaten ni lota jiota isi ibulo nyine taaji ha ibulo ku ihi bulo ku ni sinya saba ya hado yin fanan ku sinya saba hanja ya yin ku hanya sinya saba ya hado yin fanan ku hanja sinya saba o bata ba ya na jira ni jibe siolo kono ba wala ni sasi fen robinet kunen bebulu habo ibata ku janna ja ibolo kula nimbe hana han kumbal mo ja habo ja hana he kumbal mo ibolo kula ha senya ihi shumbo nyombala haji ibolo bin jambe wutu bo honi ha biku han koma ha biku ha senya ihi katanta nyunku hana koma ja habo janna haji gini na hanja habo jam fanna gini na hanja anan karafu do nyimbe iho biku ha senya ihi bulo dun koma isin bulo temo ja ha biku ha senya sadara habo janna sile hanani bohola hana koma hanaja ubata ba ne janku fasenata isu bu nyomba la janku akatanta janku hajiota habuja hajimbe ku hanja isu bu nyomba la hajimbe ku utubo onye habeku wa ibulu duniji habeku no senata sile ahani sadio mo sile ehebulo nyuko kunyasa ehani mfatanku ehajio ke da kono ehebulo kete ehabondi kunyakiri ehajio ke je hala bon kunyakiri ihinu surba hakete kunyakiri ihe nyada ku nyada shi nyina ku habu janja ni nyada do mi dan ni la iho kete iha ku kunya kile iha jiota iha laja iha kete kunya kile iha jio fanata ku iha kete
hala ja kunya kile hana jiyo ke bulo to hakata hana hanko maja hala sa gina hanya kunya kile jiyo ke bulo wala ha dunja hakata kunya kile jiyo ke bulo ga hakata kunya kile no kurata jiyo ta hi simutata isin kumba ya ja ibe bulo kala janate hadu sin kono non tema hakete isin kono non hani sin kono non koto ja hajiyo ka bela hani beku no senata ya jiyo ta tumo ya dam ja sin kono ni labon folo ibo dam tala sin kumba ma ja hakete hibudo dum koto ja hani beku no senata hado nyinta o iba dam tala ja hakete ya bulu dum ja ya hakete iye bulu dum koto ja sin konno ko hajiyo so wakam ya sinu nyinku ibata sardiyo mutasile sardiyo banta bare jinabu monku sardiyo kem banta ni haje ko hajam foloku waje ya sardiyo mutanyamina ni bulo mama nyato le kenna isino sallahu sardiyo tile bare kuro ko ndibo tata ma nyato le don isata sardiyo kem banta nya kuro ma nya bar sardiyo bata nya ani sardiyo banta sile jinabu mina wol ko dam tal sile ebe bulo bala jiyo kono bul folo hala wute hala ja waga tanata haka hanja hala sa ko wala muma parce que har madimu ni asi boto wala na kutamna na dimbati tiyo nyimbe selole awa continue tiyo mi selona ni haybulo kete hala sa gi tiyo besi la wa ni dal jiyo san swato tiyo bo bulle woti na ke dole kundi min gola onti wala nunde sasa mi yalo ngame kendia wala haka ni haka de sitiyo be la ni kula dola hana jiyo ta sile haso yukunka musuban keba hajiyo so yukunka ihi bulo ta hakete kile hajiyo sotu ihi bulo ta hakete fula hajiyo ta haso tu ihi bulo ta ha beke saba kumba taba hajiyo ke bulo konote hakete kana kitende ni hajiyo ke bulo kono e be to la kanete habula hibul ko no nyinda habinja hakata hayinja hibul taja ibul ko kumba inta hatulo ko mo nyi mose yaka wonyala ni haybul ko no inta habinja hakata hibul kumba tambiya o wadaba hana jota silen haso e karo nyinga nin mindanna mo wala robiner be hamtaten halo ja hibul do inta hayni abojanna hanani manni ihi da boko toku aninja hanin sisho kanja be sisho kata fulata ya jiyo so tugu abojanna ni hanani ma han ida ya hala sagija ihi da boko toku ihi bulo taja ni ihi karoku hanin sisho kartilo hanku nyasa no banda sile hana jiyo ke mara bulo kontu ya hala te ya jiyo yimbo ihi bulo konno nyinta habinja hakata hibul kumbata hadu komaja hakete wada senya jiyo tasile habu wako ihi ko mbalo yimbeku jiyo bo hanani na hanyinku hanaja hanyinku hanja hanishi so yin karkilonga kunyakire jiyo sotuko ihi ko nyinku jiyo ba hanaja ihi alida boko toku hala jigida kunyafala jiyo sotuko hanyinku hanja hala ute hajamu hay si so yin kawo o bata ba hena jiyo ta silen ha so yiko ni ha jiyo so yiko ka ibe bulo ka tan ha jiyo so aka ha bulo ka tan hanin akete ibulo ni ayatala ibulo man ni keta fate ma ibulo man siji isi no fendo tala iko tasabiyo mo ndi natal misal fe fano bi ibulo mi haseno isi ota ko min de habla jiyo ko ni habla jiyo ko sele hagata ni hakata de ihi ko suta hakata ajin hande nata de keta fate ma di bulo di sile koma isa kawnya ni hoko ne okurata sando ba temo bata ba sando bata ba sile hana jiyo ta sile kumbaluni isi hakoto kumbalun ko moja hajiyo so ni han kumbaluni halaji ga sin kola ni beku o mo kilenti isa da ha so ko mo hanin beku halaji ga sin kola ni beku bo ga han ko nyasa e jiyo ta to ha so kumbaluni nga ha ko moja ni beku
halaji gi hanja kilin hako junko tugun halaji gi hanja fula hajiyo so akan tugun halaji gi hanja saba sada kuro bara janabo se kutenne ni muso ko atala farlo la se kutenne ni muso haddi muso yo kuntala aso kutenne fure fana se kutenne bayeti gi se hakilotu ko kilin to wala munyinti jiyo futata dawda foy bulo futa jiyo farlo lo moti jiyo be ke dawda foy haggi tungu mo farlo ti janabo kono bulu si jawoja anin fana ni ke fate mati ni mi yalo ko balu si la no honka dami la no honka foy hajje lawli hi bulu dunji sata i kono ten wala i jam mi la ta no honka foy hajje lawli hajjo soji hi bulu dunji habe tungu lo farlo habo hajjo so jiyo soji do bulu man sije ni o ke don sata de bata farlo tuji wala jiyo ke jawoja foy hajji tungu wala hage ko ni bulu man sije ni am so bi yesu ni la muso killa ahi ko to kuye bari wobe jamina ni tara da hamo so je don ila sadio fi mo badati nya kuro ma tinya ba sadio badati nya wala hage ni tipo be bulla fano be bulla wala musu kanya isi obula jiyo kono ifo hata de hi ko turungala parce fa be hake onyal na bo so akunya be tenne ilu so so kutenne ni muso ha kwada fablo la so kutenne ni fure fa fata so kutenne isi kata jiyo hi fati la besi feo fe ni fatele mu iha kate budo fana hasije beto wala han bul ko no ni labla ni na buta jamon ko sadron ila kuro masa o to wan ise kate fati la dine no mi dal ko fati la ta nyon ka hi bulu binji ha beku ma fa nyamin na ten asukuten ne alum ben sababa ma anum be kala ako fahamulati alla kila hormono mil fan be bal sahala ya rabbi alma no sonen de be bulla alla kila hormona barkodo alquran hormona mil fan be ba ala sahala bi wala be fan estima ya bala ni jata kende ani hambe jaro nyana kan ne vice mi ya khalido chef alhaji muhammad fodi jami jabi pari ma kon don be wala estima ya bala ani jata kende ani hambe jaro al dimba ya seda fatu jawra wolba filme kande bad wala fan estima ya bala ani jata kende ani hambe jaro alla kila hormona barkodo alquran hormona in uridu illa alislam mastata'tu وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته